O Jesu na ya ye ngan ngan wong. Am sen bai bu e e jing se. Eta gana khulibo. Wangi ong jing ka dong yu a song hui ye. Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Olop din enai kobi gap kuri kuri kena ahi ase. Over exhaust hoi jaise jaga jaga te birai kena khura toh. So Jammu te ketia pongji moi yate bishi bhag tu relax kuri ase. Etu karne video tu naha ase koina ami khan opor te janai di ase. Aji para shuru kuri ase. Ekdam important or moikhan enjoy kuribole laga morom kisa hunibo laga video ekta loi kena ahi ase de koina viewers khan opor te first te janai di ase. Intro moi hints ekta ena di dibo. To Longsha koina tai bi YouTuber ekta ase, tai video khan specially gana kura toh bishi upload kuri thake. Tai toh Myanmar Naga ase, Myanmar Naga or Burma Naga moikhan ena mate. By blood Konyak ase, hoile bi moikhan ketia border te sai jaise koile toh moikhan alag alag country hoi kena eneka pai. Toh bishi dukh jaga te, bishi Naga manu khan tate mission kuribole bi jai, donate bi tate jai na kiba kuri, gospel tour khan bi alag alag tribes manu khan, moikhan Naga manu khan etu jaga te pongja toh moikhan dikhi na ahi ase. So ekta morom kotha aro tai la gana toh, tai specially tai la bacha eman chutu 3 years old ase, eman bhal para gana kuribo pare. Tai la baba logote eki logote gana kura toh time time te eneka viral hoi thakishe. Aro good news ekta ase ki Hornbill TV khan take up kurishe, tai khan ke bi mane bishi appreciate kuribo lage. Mane news khan, media khan para alag alag talent thaka manu khan etu dig out kuri kena, mane expose kuri di ase ki dunia manu ke eneka thaka manu khan toh eki logote milai kena tai khan ke support kuribo lage type te moikhan ke dangor lesson ekta dia bi ami khan opor te janai di ase. Screen te ami khan dikha toh Hornbill TV te tai khan laga gana thala toh ami khan dikhi ase World Music Day te. Aro aji moikhan la family members khan osor te tai khan ahi ase ki moikhan ke madad mangibole. As a YouTuber, moikhan karne toh subscriber bishi lage, like, share kura toh bishi important ekta karne hoi. So, bishi bhag bi ahi, jai ja din te bi moikhan la madad pra ahi ase koi ase, tai koa toh, tai la kotha hunibo etu toh. Etu karne moikhan la family members khan eki logote sabo, sai kena enjoy kuribo. Apni khan enjoy kurise koile, moi description te tai laga link tu di ase, aru papa aru bacha tai jun laga. So, like, subscribe, share kuri kena etia some thousand tai ke subscriber dikhi ase. Hornbill TV khan para bi bishi uthai di ase. Etia moikhan la family members khan pongji ase, kiman uthabo sabo, aro tate apni subscribe kurise koile toh through etu la video para subscribe kurise koile from na Tinglem Konyak koina family members koina likhile bi bishi sabole sundor hobo koina viewers khan opor janai di ase. Time bishi naloi kena tai khan laga mane gana kura ke eki logote sai jao. Hi, moi la naam tu Longsa ase, aro Myanmar Naga ase, tribe tu Konyak ase, aro area tu Chan ase. Oh, etu ena kile ena kuri ase na, ena bhabna nakuribi. Bacha khan ase, etu karne tai etu khan dise koile olop bohibole di na, ena ase, etu karne tai ke etu ena khelai ase dia. First te moi khushi pa toh, thanks dia toh, Tinglem Konyak, apni ke ekdam khushi paise. Apni la channel te eneka bacha muchun ena ahibole dia. Aro bro Tinglem la family members khan kiman ase, kiman jun ase, apni khan ke kobole mon ja aro moi. Moi alag ase ena bhabna nakuribi. Moikhan toh eki ase. Konyak ase, apni khan laga bacha ase, West Konyak laga. Aro Christianity bi apni khan para ana ase. Aro aji bi YouTube te bi apni khan la piche ahi ase. Apni khan rasta dekhai ase, etu karne apni khan dikhi kena ahi. Aro YouTube te eneka aha ase. Ekjun ekjun ke madad kuribi. Aro moikhan la side te eni alag meaning nokoi thakibo. Aro moikhan la side te toh facility nai. Apni khan bi janibo. Rasta hoile bi, aro ki hoile bi, light hoile bi, network bi Nagaland la olop solop pai, jaga jaga te pai, eneka ase. Aro moi la YouTube channel olop solop utha bi, apni khan West Konyak side la, aro Nagaland la, apni khan la support pra eneka utha ase. Ekdam khushi pa tu koi dia ase. Etu karne moi la channel te subscribe kuribi, like kuribi, share kuribi, eneka modot kuribi de koina apni khan ke moi etu janai dia ase. Hi, my name is Nayatu. Papa, moi tu prarthana kuri ase. Like, share kuribi. Kado wangda, asa yilingpu kawangda, nang halomba, Krista sonyao yange. Anu mebu kadani halayenda, atabaka wangam yongue. O Jesu na ya yeling ngan wonge. Ang seng mai bu e e jing se. Shangai bong bu weng tu la de se ne bu. Yandam bu Jesu nang yong bu e. Au pi u a, kim ye nang bu kawang ba, a a ye na, nang te pa ne pa na. Hi pak pi me, nang te a me kyung na ke. O Jesu na, mi yong bu hem long na. O Jesu na, ya ye ngan wong na. Ang shen bai bu, a a ye jing se. Shangai bong bu, weng du la na sai na bu. Yandam bu Jesu nang mi yong bu e. Yandam bu Jesu nang mi yong bu e. Praise the Lord. Hello guys, eta gana khulibo. Nang na buwang ai amai, chalana sai te sonda, te man tai ye cha ta sai, inenga. Yang ching kai yang e tai tau, mapu ya halan pau tau. Tau chin te, numan fai o mengona. Ya yang ku cha ya na la, sip si ya cha me tai ha. Wangi ong chin ka dong yu a sung hui ye. Chalan te, te man tai ya. Ingau amai pung tama, mapuya, ayam kaisa nang te kanga. Sangai pung pu anu, riyong me pu ok yang e, yong wan palam yu me, Tingka ke kawang pu ngau amai, tumana sai chai ha, chinde pu ayan mui hai mantau la. Ya yang pu chai ai nau la. Sipsi ya chame dai ha, wangi ong jing ka dong yu a sung mui ye. Jalan te Mandaya, ingau amai pungtama, mapuya, ayom kaise nang te kangna. Ya yang pu chayai naula, sipsi ya chame tai ha, wangi ong jing ka dong yu a song ye. Jalan de teman tai ha, ingau amai pungtama, mapuya, ayong kaise nang te kangna. Thank you. Dunia te COVID-19 aha pra hajira kuri bole bi kam na pai. Chawan sawan bi sob khotom hoi jaise. Manu ghor te mangi bole bi sorom. Prabhu Isor, ami ke bachai dibi. Dukya hoa opor te dukya hoise. Bima bhal hoi kena rasta khulibi. Hajira kam kuri kena khabole. Ya, COVID-19 laga bima ula pra, bisi bisi moi na lockdown hoa pra, long pant ekta taka pupur patise, kemis ekta taka etu bi bhangise, yeah. Bole beraile bi dukan ekta bi khula nai, aya, mon dukh aru gusa, etu ki bimar ase oh. Dunia te COVID-19 aha pra, hajira kuri bole bi kam na pai. Chawan sawan bi sob khotom hoi jaise. Manu ghor te mangi bole bi sorom. Prabhu Isor, ami ke bachai dibi. Dukya hoa opor te dukya hoise. Bima bhal hoi kena rasta khulibi. Hajira kam kuri kena khabole. Yes guys, apni khan enjoy kuri ase koina hope kuri ase. Moi bi bishi enjoy kurise, tai khan ke toh follow kuri kena ene aha laga ase. So alag alag clip, purana clip khan bi moi add up kuri kena tai khan ene kuri kena aha ase de koina janai di ase. Good news ekta, music video ke tai jun first etu music video etu Baba Bacha Duita laga release kuri ase. Date and timing moi etu description te likhi di ase. Apni khan subscribe kuri kena tai khan la channel te mane etu din rukhi thakise koile toh bishi mane blessing pa ekta hobo tai khan karne, aro moikhan bi etu ke sai kena eke logote enjoy kuribo de koina janai di ase. Lesson dangor ekta learn kurise ki Baba aro bacha laga strong relation thaka, aro bacha khan te tai ke ki talent thaki ase, etu tu nichu bacha khan laga tu baba khan para janibo pari ase. Etu ke connect kuri lage, etu ke mold kuri lage. So ahibole din te etia bacha khan singer hoi ja, bishi popular hoi ja khan tu moikhan etia mainland te Mizo manu khan hobi, alag alag manu khan la etia naam moi pauri ase. Easter koi kena bi ekta bacha ekta rakhise na, alag alag jaga te manu khan mane mati kena tai ke gana kuribo di ase, sponsorship pai ase. Etu nisna, etu bacha ke bi etu singing laga skill ekta moikhan dikhibole pari ase. So sob manu support kuribo. Aru apni khan konoba connection lagise, tai khan logot kotha kuribole mon ase, so apni khan ke moi connect kuri dibo. Moi laga Instagram Tinglem Konyak Official, tate connect kuri kena apni khan number khan lagi ase, nohoile tu bacha logot log pabole mon ase koa khan karne bi rasta tu eni khuli kena ase koina viewers khan opor janai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all. Aro subscribe, like, share kuri napahoribi de koina viewers khan opor janai di ase. Next video ke log pabo.